أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цо какил бицине байбихьилде, гьаб авараг гьави, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьавун гьабулеб мажлисги бугелъул, цо кӀиго-лъабго рагӀи абила гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хириясулъул хӀакъалъулъги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хиралъи, Аллагьас гъосул берцинлъи, гъосул гьайбатлъи Аллагьас гӀадамаздасан бахчун букӀичӀеб анани, диналъул вацалги яцалги, гӀадамазда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицулеб жоялдасан пайдаго босун бажарилароан. Цо гьайбатав чи вихьараб махалъ, хаган кӀалгун, бортун нилъугун, гьадин хутӀуларищха чи, вихха хичун? Гьагъадин хутӀилаан гӀалам. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нур Аллагьас лъун букӀун буго Адам гӀалайгьиссалам аварагасул мугъзал гьодалда жаниб. Эмехалъ киналниги малаикзаби нахъаса рачӀун, гьагъадин нахъа мухъал гьарун ратулел рукӀун руго Адам аварагасда. Адам аварагас ан буго Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагьин, гьал малаикзаби жинда нахъа щай чӀун ругел гьал кидаго?» – ила абун, дур мугъзал гьодалда жани аварагасул нур букӀиналъ, гъоб нуралъул берцинлъиялъ дуда нахъа ругин гъолила абун буго Адам аварагасда. Гьебмехалъ Адам аварагас гьарун буго: «Я БетӀергьан Аллагьин, жиндир гьаб цебехун, надидехун босизе бегьиларищ гьеб нурила?» – абун. Бегьилаги абун, Аллагьас надидехун босун буго гъоб нур. Гьелдаса нахъе цере рачӀун, салат кьолеллъун лъугьун руго гъол малаикзаби. Гьанчи гьагъаб нур Адам аварагасан Шисиде, Шисидасан лъималазде гьагъадин ун, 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 иргада унеб букӀун буго гьеб нур аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, инсуде щвезегӀан. Гьагъал киналниги умумул, жинда жани аварагасул нур лъугьараб, гьагъал чагӀи гьайбатал, берцинал, гӀадамал жодасан риххулел, жодор ханзабилъун къимат, ханзабазул хӀисабалда къимат гьабулел чагӀилъун рукӀунги руго гьел. Гьанчи кинабго бицун бицине гьаниб цоги чиги ругелъул, гъов аварагасул эмен ГӀабдуллагьиде гьагъаб нур бихьараб махалъ, гъов Маккаялъул къурайшиязул мусудул киналго хагган хутӀун рукӀанила гъосухъе, гьагъасул берцинлъиялъухъе. ХӀатта гъой Аминат абизе ячине гъол унеб мехалъ цин тӀаваф гьабулаго КагӀбаялда сверухъ, цо бищун къиматай, бищун гьайбатай гӀадай цо гӀадан КагӀбаялда аскӀоса аскӀоги кӀанцӀун абун буго, гьаб жиндир къварагӀил тӀубани дуй бокьараб кьелин абун, гьагъав вехъерхъизе лъугьун вуго гьагъав ГӀабдулла. Гьагъадин гъолъухъаги хвасарлъун, хӀарамаб жолда квер бегьуларинги абун, гьагъадин ячун йоха Аминат, аварагасул эбел, гӀалайгьиссалату вассалам. Аминатил ургьиве авараг араб махалъ, хадуги ГӀабдуллагьида ятулей йиго гьагъайго гӀадан, жибго гъоб хадусеб мехалъ гъос милацин гьабулечӀо ГӀабдуллагьил, гъой гӀаданалъ. ГӀабдуллагьица гьикъулев вуго, цееса тӀад хурхун гьадин йикӀани мун, хадуб лъугьун, гьанчи щиб дуе ккарабила абун. Гъоб нур гьечӀин дуда гьанчийилан абун буго гъолъ. Гъоб цебе букӀараб берцинлъи дуда гьечӀин. Гьанчи хал гьабеха, гьагъаб ургьиб жаниб, жододаго жаниб нур бачарал гьагъал чагӀи гьагъадин берцинал ругеб мехалъ, живго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кигӀан берцинавдай вукӀана гъов. Гъосул берцинлъи бахчун букӀичӀани, нилъеда гъос бицулебги, гъос малъулебги жо рагӀизего рагӀилароан, хаган хутӀилаан нилъ гъосул берцинлъиялъ. Гьединлъидал доб аварагасул инсуца ГӀабдуллагьица Аминат ячараб махалъ, ракӀ кьватӀун Маккаялда 200 гӀадан хун йиго. 200 гӀадан хун йиго ракӀ кьватӀун. ХутӀарал руччаби бусаде ккун руго. ХӀатта цо-цо руччаби гьедун руго тӀокӀал росасего инарин абун. Гьагъадинал рукӀун вуха, диналъул вацалги яцалги, аварагасул берцинлъи. Гьанжецинги хал гьабураб махалъ, кигӀан талихӀ къарав чи вукӀине кколев гьагъав авараг рихаравги. Гьев авараг рихаралги чи рахъанаха, рахичӀищха? Нилъеда рихьулел руго гьел. Гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рукӀана инсул вацал. Гьагъал инсул вацазда гьоркьоса рукӀана аварагасда цадахъги чӀун, рухӀги черхги кьун, жодор биги кьун, аварагасда цереса хварал инсул вацал. Жибго гьагъалго умумул инсул вацазда цереса рукӀана Абу Лагьаб, нужеда лъалев ватила киназдаго. Гьаб гӀумруго жиндирго бугещинаб буголъи аварагасул тушманлъиялде тӀамуралги. РукӀангури гьединал? Кутакалда рукӀан. Гьанже щибди алдасан абизе бокьараб жо, гьаб ГӀабдуллагьица гьаб бакӀалда имамас бицунаго, гьаб районалда гьадинал устарзабиги рахъанин, гьадинал муфтизабиги рахъанин абураб махалъ, кутакалда рохелги бачӀана, цадахъ хӀинкъи бачӀана. Щайгурелъул, гъоб Иблис, Аллагьас амруги гьабун, Иблис бачӀун букӀун буго аварагасда аскӀобе, гӀалайгьиссалату вассалам, мун аварагасда аскӀоги а, гьагъас кьуращинаб суалалъе битӀараб жавабги кьейилан. Гьанчи гъоб кӀудияб къиса буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъолда гьикъула, дуй бищун рихарав чи щив абун. Иблисалъ абула, мун вугилан. Гьанчи балагьараб махалъ, гьаб Иблисалъе гьадагӀан рихарав нилъер авараг, гьагъав авараг вокьаращинав чиги Иблисалъе рихарав вукӀуна. Гьагъаб авараг рихаращинав чиги Иблисалъе вокьарав вукӀуна. Гьагъав аварагасдехун гьабураб, рагӀизабураб тушманлъиги Иблисалъ рагӀизабизе буго авараг вокьанщинав чиясе. Бихьинал рукӀа, руччаби рукӀа. Гьединлъидал нужер Гумбет районалъул жамагӀат кӀудияб рохел бугонаниги, 10 нухалъ цӀикӀкӀун хӀинкъиги буго. Щайгурелъул, гьагъав аварагасул биги чорхолъ бугев, аварагасул рухӀияб къуватги чорхолъ бугев, аварагасул ирсилав, аварагго гӀадин Иблисалъе рихарав чи вуго гъов. Гьагъав вокьаращинав чиги Иблисалъе рихизе вуго. Гьагъав рихаравщинав чиги Иблисалъе вокьизе вуго. Гъосдехун ракӀ гьетӀаращинав чиясда тӀаде гӀадамазул кӀалниги, цинги мацӀниги, балагьалниги тӀамизе руго. Аварагасда аскӀов цояв вачӀараб махалъ, я Бичасул авараг, жиндие мун вокьула абун, гьедин батани мискинлъиялъе хӀадурейилан абун буго аварагас. Жиндие Аллагьги вокьулилан абун буго гъос, балагьаздеги хӀадурехайилан абун буго гьеб мехалъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, нуж балагье, цӀодоргоги рукӀа, нужее кутакаб хӀинкъи буго, нилъее киназего буго хӀинкъи, нужее цӀакъго хӀинкъи буго, щайгурелъул, гьел устарзабиги рокьулел, гьезул рахъги ккурал, гьезие кумекалъеги нуж ругегӀан заманаялъ, нуж рукӀине руго рацӀцӀадал Иблисалъул тушбаби. Гьагъазул тушбабилъун ругел чагӀи нужеда ратӀа гьаризеги лъазе руго Иблисалъул гьудулзаби рукӀин. Гьелеха, Аллагьас Иблисалъул макруялдасан нилъ цӀунаги. Гьанчи гьагъадинав Аллагьас кӀодо гьавурав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МигӀражалдаги ахӀун, МигӀражалда, ай, МигӀражалда унгурого Аллагь вихьуларин, гъоб бакӀалда вугила абун нилъеда ракӀалда ккезе бегьулароха, живго цогияздасан авараг ватӀаги гьавун, гъолдалъун къиматги аварагасул лъазабун, Байтул Мукъадасалда гьаб Аллагьас ракьалда витӀанщинав авараг, нилъеда абулаха, 124 000 авараг вугин абун, гурищха? Гьагъал киналниги аварагзабиги, нилъеда рицичӀого тарал аварагзабиги киналго дандеги гьарун, гъол киналго чи гъоре гьунари рукӀун гъо машгиталда, Аллагьас гӀатӀид гьабунила гъо машгит, киналниги аварагзаби жани гьине, гъози цеве имамлъунги тӀамун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, как бан буго гъози. Гъозда вихьизавун вуго гъов нужер имам вукӀин. Хадув Аллагьас пардав гьечӀого, рухӀалдалъунги черхалдалъунги тӀадияб кӀудияб даражалда вахинеги гьавун, малаикзабицин щолареб бакӀалда вахинеги гьавун, Аллагьас пардавалги гъорлъ-гьоркьоса росун, живго вихьизе гьавун вуго аварагасда жиндир кӀиябго бералда. Гьеб вихьи гӀадамил лъимадуй кьураб жо гуро гьеб жо, нилъер аварагасего руго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниялалда. Гьагъа бакӀалда, гьагъадинаб макъамалда вугеб хӀалалъ тӀадкъан буго Аллагьас аварагасдаги, аварагасул умматалдаги 50 как. Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, шафагӀаталдалъун щугоялда щвезегӀан бахъунги буго. ТӀадвуссинавун Муса аварагас айин, дур загӀипаб уммат бугин, гъолда бажаруларин абун. Гьедин 50-ялдасан щуйде бахъараб какги, диналъул вацалги яцалги, нилъехъа балагьараб мехалъ лъугьунеб гьечӀо гьеб жо. Хал гьабеха, суткалда жаниб буго 24 сагӀат. Гьанчи 150 как. Гьеб 24-ялда бикьанани, бащ-бащда сагӀатидасан кколеб буго нилъер цо-цо как. Нилъер парччиго кодоса борчӀизе хъинечӀо балагьараб махалъ. Щиб хӀалдай букӀин гӀадамасул, какде нахъе, какде нахъе. ХӀакъикъаталда, какилъ гӀадин кидаго рукӀине кколел чагӀи руго нилъ. Гьагъадинаб налъи тӀаса босараб махалъ, хутӀараб щуйилаб гӀаги, щуго как гӀаги, берцинго базе ккеларищ? Машгиталда араб махалъ, хӀинкъи букӀуна, дове гьаниб балагьизе, щайгурелъул, как лъугьунарей чи гӀемер рихьиялъ, гъол саламги кьун, гъол ритӀизарилалде гъолги рорчӀун, ахиркъадги дица гьагъав чиясда гъов кантӀизавичӀолъиялъухъ Аллагьас дида гьикъиладайил абураб хӀинкъи букӀуна. Ай, цевего ун бералги къанщун гьадин чӀезе ккола машгиталъул. Бокьарацин имамзабазда гьикъе, гъозулги букӀунеб батила ккола дида гьединаб жо. Чанги вахъуна цеве как. Как базе чи, доб сафараз дова гьани цеве ккола батӀи-батӀияв чи, бердалъан рагӀун алхӀам цӀалеб как бугонани, рогьалил, маркӀачӀул, боголил, холаха алхӀам. Гьеб жо махсара гуро гьеб жо. Гьеб жо бугеб жо буго гьеб жо. Гьединлъидал, диналъул вацалги яцалги, гьари буго нужеде, цоцазда гаргадичӀого, цо вниманиеги кьун, цо дагь гьеб жоялъухъ гӀинтӀаме. 60 сон, 80 соналъ какги бан. ГьитӀина къо, гьарура къоса нахъе гӀумруялъ как барав чийилан абун цӀарги лъун, Аллагьасда цере щвараб махалъ, цо гӀаги как нилъер батичӀеб мехалъ, нилъ щал чагӀи рукӀуни? Бищун дугӀа къабулаб бакӀалсан буго какда хадуб гьабулеб дугӀа. Какда хадуб кколаргури нилъер гъоб дугӀа, нилъер как лъугӀичӀонани. ХӀакъикъаталда гьедин буго иш. Масала, бицина цо чанго жо. ЦохӀо какилъ лъугьунаго, нилъеца абуларищха «Аллагьу акбар» или абураб рагӀи? «Аллагьу акбар» буго как бухьизе нилъеца абулеб жо. Гури? Гьагъаб бакӀалда жани, 21 шартӀ буго гьагъаб «Аллагьу акбаралъул», цохӀо гьагъаб рагӀиялъул. 21 шартӀ. РачӀаха ургъизе, лъида кӀолеб гьеб жо бицине 21-ябго шартӀ какил. «Аллагьу акбаралъул». Какда жаниб буго, диналъул вацалги яцалги, кӀалалъ нилъеца абизе кколеб щуго жо. Щуго жо буго кӀалалъ абизе кколеб. ТӀоцебесеб как бухьиялъе бугеб «Аллагьу акбар», «АлхӀам», бисмиллагун цадахъ, «АттахӀия», аттахӀиялда хадуб битӀулеб салат, «Ассаламу гӀалайкум» абураб саламги. Гьагъаб щуго жо буго нилъеца абизе кколеб жо. Гьеб жо нилъеца абизе ккола, гьоркьоса хӀарф камичӀого, гьоркьоса жо мукъсан гьабичӀого, берцинго. Гьанчи дица «Аллагьу акбаралъул» цо чанго жо рикӀкӀина. ТӀоцебесеб шартӀ «Аллагьу акбаралъул» буго, витӀун чӀун хаду гьеб «Аллагьу акбар» ккезе гьаби. ГӀемер чи вукӀуна, цинги машгиталда унаго ниятги гьабула гъос, «Аллагьу акбар» или абун цо галиги лъолаго чвархъан вачӀуна рядалде. Яги кӀодолъарав чи гъоркьа как базе вахъунаго, довасаго ният гьабулаго, «Аллагьу акбар» витӀулаго абун борчӀула гъосухъа. Ай, витӀун чӀун вукӀунаро чи «Аллагьу акбар» абизе. «Аллагьу акбаралъул» алиф абилелде чи вукӀине ккола вахъунги чӀун, витӀунги чӀун, къилбалдахунги вуссун. Гьедин гурого, довехунги вуссун «Аллагьу акбар» абун къиблалда вуссани, гьеб жо рикӀкӀунаро. КӀиабилеб, гьагъаб жолда жани, нилъер букӀине ккола ният. «Аллагьу акбаралда» хурхун букӀине ккола ният. Ай, чияс абуна, дица ният гьабуна фарилдаяб кӀиго ракагӀатаб рогьалил как базе, имамас хадуб тӀобитӀун тӀадегӀанав Аллагьасе. Ле, вас, гьеб жо, цо чай лъе цо дие. «Аллагьу акбар» или абуна чияс. Цо чиясда цо жугьан, гьоркьо жо букӀине бегьуларо. ГӀемер вихьула чи телефонги босун, гьадинги абун, хантӀан жо гьабулел. Гьаб заманалъ гӀемерлъун буго гьеб жо. Хурхун букӀине ккола, нияталда гъорлъ чи лъугьараса, дове гьанив вуссине бегьуларо. Хадуги, доб «Аллагьу акбаралъул» гьамза цӀазе бегьуларо, диналъул вацал. Масала, «Аллагьу акбар» ил авул чияс, гурищха? ГӀенеккун ругури? «Аллагьу акбар». «Аллагьу» абураб махалъ, гъоб алифалъул магӀна лъугьуна, Аллагьищха вугев кӀудиявил абураб. Гьале мутагӀилзаби руго анир, цӀаларал чи ругони гьечӀищ гьедин? «Аллагьу акбар» абулеб махалъ. Алиф цӀараб махалъ, гъоб истифгьамалда бачӀуна, гьикъиялда бачӀуна, Аллагьищ вугев кӀудиявилав? Гьеб жо иманалда хӀинкъичӀищ гьеб бакӀалда? «Аллагьу акбар». Алиф цӀазе бегьуларо. КӀиабилеб. ГӀемерисезул букӀунеб жо буго, «Аллагьу акбар» абун абулеб, бицӀалеб. Гьебги бегьулеб жо гуро. гьелъ хвезабуна гьесул Аллагьу акбар. Аллагьу акбарила абун вав гьоркьоб жубали къагӀида буго. Гьебги бегьуларо жубазе. Аллагьуялъул гьиялда хадув мадда лъола Аллагьу акбарила абун. Гьебги бегьуларо абизе. ГӀолохъаби, цохӀо Аллагьу акбаралда жани гӀемерал жал руго. Аллагьу акбар, как ахӀулел чагӀазулги рагӀул гӀемер. Аллагьу акбар, Аллагьу ам цӀала. Маддайилан абулеб жо ккола, цо хӀарака бугеб бакӀалда кӀиго хӀарака лъунани, гьеб жо уже лъугьана мадда. Гьеб жо уже нилъеца цӀана. Гьелъ нилъер Аллагьу акбар хезабуна. Аллагьу акбаралъул такбир хваралдаса нахъе нилъер как букӀунаро. КигӀан махражалда нилъеца гъуб цӀаланиги. Гьанчи цо чи вукӀине бейилаха, гьадинаб жоги буго гьаб бакӀалда гьоркьов. Гьанчи цо кӀудияв чияс абизе бейила, жив кӀодолъунги вуго, херлъунги вуго, Аллагьасда дун вихьулев вуго гьанчи, загӀипав чи вукӀин, гьанчи Аллагь тӀаса лъугьун ватилахайила абунха. Гьанчи хал гьабеха, диналъул вацал, кӀудияв чи, диги бокьинаан, киназего бокьинаан гьебха, кӀудияв чиги вугин, гьанчи Аллагьас гӀафу гьабун телин абураб жоялда гӀафу гьабун танани лъикӀ буго, нижееги гӀолохъабазеги лъикӀ буго гьеб, гӀафу гьабун танани. Жибго цо чияс кӀулги босун, жиндирго сейф рагьулеб бугонани, херав чи вугилан абун батӀияб кӀулалъ гъоб рагьилищ? Рагьулароха гъоб жо. Нужер масала букӀуна пенсионный книжка. Босун мадугьаласул пенсионный книжкаги босун ине бегьилищ гъове, дун херав чи вугилаги абун? Кьолароха пенсия. Щолароха жо. Гьединлъидал как балев чи, гъоб гьаб уммияв чиха, махражалъул цо дагьаб жагъаллъи бугев чи, шаргӀалъ викьула кӀиде. Цо вуго гӀузру бугев, цоги вуго гӀузру гьечӀев. ГӀузру бугев чи щив кколев? Масала, диналъул вацал, нилъер умумул, улбул, чӀахӀиял чи, гӀолохъабиги батӀалъи гьечӀо. Нуж ана мадрасалда, гьанив вуго имам, гьанив вуго мугӀалим, гьагъаса цереги чӀун цӀалдана нуж. Сагъав чиясда, цо вукӀунарищха, цо курс лъугӀизабуна нужеца цӀалиялъул. Гьагъа бакӀалда кинго битӀичӀо, ялъунани мацӀ буго ругъун бугеб, яги гьитӀина гьавурасаго буго цо гӀунгутӀи кӀалалъул, гьагъаб гӀузруялъе гӀолон бачӀичӀо цониги хӀарф. Гьеле гьеб мехалъ нуж руго гӀузру бугел чи. Амма гьагъара цӀализеги инчӀого, живцинги лъимал хьихьизе кколев, хъизан хьихьизе кколев вукӀана, гӀи-боцӀи, гӀака-бечӀи, гӀанкӀу-хӀули кколеги абун, цинги хаду гьанже кӀодолъун вугилеги абун, чӀун гӀузру букӀунаро. Нилъер руго, гьалеха имамзаби руго гьаб бакӀалда жани, ГӀабдуллайицаги бицине батила гьеб. Нилъер руго росаби, цере гьитӀинал росабиги рукӀун, гьанчи нус-нус, кӀинус-нус хозяйство гӀурал росаби руго. Гьагъал росабалъги гьанчиги рузманалда хадуб къалъул как балеб буго. Щай? Щайгурелъул алхӀам цӀалулев, битӀун алхӀам цӀалулев чи гьечӀогун. Гьанчи рачӀаха гьикъизин, гьел битӀун алхӀам цӀализе лъаларел чагӀи, жодорго как жодорго рокъоб балеб мехалъ, бегьулебищ гьезул как? Рузман бегьулеб батичӀонани. Эбги бегьуларгури. Бегьуларгури гьебги. Гьединлъидал тӀадаб буго нилъеда, диналъул вацалги яцалги, кӀвахӀаллъуги гьеб жоялъе. Нилъеда гӀадада гуро гъоб абулеб бугеб, гӀадада гуро балагьалги рачӀун тӀаде. Рахъун метерго, ундорегун мадрасалдагун чӀахӀиял чагӀаца гьабе цо группа, руччабаца гьабе цоги группа, иргада хал гьабе какалъулги кӀалалъулги. Дида, масала, нилъер сверухъги ругелъул нилъер гьудул-гьалмагъзаби, дица нугӀлъи гьабуна чанги чиясе, дур как лъугьунеб гьечӀо, дур как бегьулеб гьечӀо, гьеб как дуца цӀидас гьабизе ккола. Валлагь, гьабизе ккелахайилеги абун, гьагъаб какги бачӀого ратибат бана гъос гъолда хадув. Я, вацил, абулего, хӀабсат дуца бараб как дур бегьичӀо, дур рукугӀ лъугьичӀо, вац. Бай цӀидас гьеб какила абураб мехалъ, базабизе кӀвечӀоха как. Масала, какго баларев чи гӀурусав, гъос гӀадин, гъов чи гӀадин бусурманчи вукӀине бегьилищ? Лъугьунеб гьечӀо гьев чиясул как. Рукну-шартӀ тӀубалеб гьечӀо гьесул. Гьеб жо гьитӀинаб жо гуро, гьеб жо буго кӀудияб жо. ЦохӀо как тарав чи, как тарав чи, масала, гурищха, гьев чиясе Аллагьас тавбу къабул гьабичӀонани, 80 сон мунагь буго. Живго жинцаго банилаги ккун, банилаги ккун, цинги как бачӀав чи, гъосул батӀалъи щиб? Ине ккола, диналъул вацал. Нилъ-нилъги ине ккола. Масала, дир масала, гӀолохъанаб мехалъ букӀун батани махражги цӀалиги, заманалсан херлъараб мехалъ, гьаб цӀакъал бортараб мехалъ, протезал кӀалдиб лъураб мехалъ, цинги цо жагъаллъулеб букӀуна нилъер. Гьеб мехалъ кӀиабизеги ине ккола. Гъоб нилъеца паспорт хисулаха, 15 сон бараб мехалъ, 20 сон бараб мехалъ, 40 сон бараб мехалъ, гьагъадин. Заман-заманалъ ине ккола, балагье цо жиндир кӀалалъухъ. Цо макъан гьабулагойин, цо гӀунгутӀида тӀаде бачӀана, хисун данканайилан абун. Гьединлъидал нуж кӀудиял чи, нечон чӀоге, нечон чӀоге, нужее гӀузру букӀине кканани, нужеца цо нухалъ хӀалги бихьун, бажаричӀила абун тезе ккола. ХӀалго бихьичӀого гӀузру букӀунаро. Нужер какги лъугьунаро. Гьеб жо гьитӀи-микъина жо гуро гьеб жо. АлхӀамалда жаниб, масала, бисмиллагьалдаса бахъараб валаддаллиналда щвезегӀан цо хӀарф камунани нилъер как лъугьунаро. АттахӀиятуялъул бугоха фаризаяб къадар. Масала, «АттахӀияту лиллагь» абуни тӀубала. «АттахӀиятул мубаракату салавату тӀайибату лиллагь» абун, гьоркьо жал абичӀониги тӀубали къагӀида буго. Жибго фаризаяб къадаралъул жо мукъсан гьабунани гьебги бегьичӀо нилъер. Гьанчи щибха нилъер букӀинеб? Гьеб жо кутакалда махӀруман чечӀищ, какго баларев чини цо жо буго. Какги бан батичӀеб мехалъ гьеб жо, гьеб жо цӀакъго кӀудияб гьаклъи буго. Гьединлъидал бицине жо гьаб бакӀалда жани кутакалда гӀемер буго. ГӀемер халлъула чӀахӀиял чагӀазулха рукугӀ-суждаялъул жагъаллъи, бегьунгутӀи. Масала, щай жив кӀудияв чи вуго, жив кӀудияв гӀадан йиго. Ягъари, ункъо гӀакаги бечӀчӀулей, гьелъул ракӀги бахъулей, хурицинги трактор гӀадинги хӀалтӀулей, гьанчи какде щвараб мехалъ мугъ унтулеб. Гьеб жо кин букӀун гьеб жо? БукӀунаро гьединаб жо. Гъодинго цинги сварщикал рукӀуна, батӀи-батӀиял рукӀуна, хӀалтӀаби гьарула гъора хурирха, гьал 60, 70 сон барал чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀиха, ниж хадугъуларо гъозда хӀалтӀун. Амма как базе ккани гӀодор рукӀун бала. Гьеб жо нилъецаго нилъго гуккизе буго, диналъул вацал. Бегьуларо гьединаб жо гьабизе. Гьанчи цинги, гьаб бакӀалдаго гьанчи кӀудияб жо, гӀемер жо буго гьаниб бицинеха, гъоб кинабго бицун бахъин гьечӀо, цо руччабазда кигӀан намус лъананиги, цо руччабазда хурхараб хасаб, цо руччабазул унти абизе бокьун буго. Масала, нилъер диналъул яцазул буго гӀуж как балареб. Гьанчи гъозул щиб гӀунгутӀи бугеб? Масала, цо чӀугӀанал лъалеб буго, жиндир как балареб заман гӀагарлъулеб букӀин. Гьей гӀаданалда тӀадаб буго гьагъаб махалда цӀодорлъи гьабун йикӀине, ай какичуриялъе, сундуго санагӀалъи гьабун йикӀине, щайгурелъул, масала, щвана къалъул мех. Къалъул мехги щун ана 15 минут, 15 минуталсан гъой гӀадан лъугьана как базе бегьуларелъун. 15 минутал жани гъолъул как тӀубалароани? Гъой гӀадан ккана как тарай гӀадан. Гъолъул гӀужтӀа как бан букӀарани, как тӀубалан гури гъолъул. ТӀубалароанищ? Гъолъ гъоб нахъа цин гӀака бечӀила, цин уборка гьабила, цин пулав бежила росаселеги абун, какги нахъе тӀамун, гьанчицинги гъоб как балареб мехги щвана, гъоб какги борчӀана гъолъул. Гъой гӀадан йиго как тарай гӀадан. Цоги, кӀиабилеб минут. Масала, как буго нилъер Аллагьас тӀад лъураб фарз. Нилъеца нилъерго гӀумруялъул хьвади, нилъер рекъезабизе ккола гьагъаб нилъеда Аллагьас тӀад лъураб фарзазда. Масала, дий цоясда, цояс дий цинги бищизе ихтияр кьун буго лъикӀаб хӀалтӀи. 100 000 гъурущ харжги бугеб. Дун балагьизе ккела, дир какалъе санагӀалъи бугищ гьениб, дир кӀалалъе санагӀалъи бугищ гьениб. Гьеб балагьизе ккеларищ? Гьанчи, масала, йиго цо чӀужугӀадан хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулей. Гъоб унтиялда йиго гьай, как балареб заманаялъ йиго. Радал 8-ялда, 9-ялда щвана хӀалтӀуде. Гьеб мехалъ яцӀцӀалъана гьей гӀадан. Щибха гъой гӀадан лъабизе кколеб? Гъой гӀадан рокъоги ун, черхги чурун, хадусеб какалъе хӀадур йикӀине ккола. Къоялъ гьагъадинги йикӀун, къаси щвараб мехалъ черхги чурун, какал рецӀи, гьеб жо буго бокьун как тей. Бегьуларо гьеб жо, руччаби, диналъул яцал. ГӀемерал руччаби руго жодорго гьаб цинги как балареб заманалъул ругел масъалаби лъаларел. Гьезда гьоркьоса руго, диналъул яцал, гьадинаб жо, нужеца хал гьабе. Масала, щвана къалъул мех. Къалъул мехги щун, гьаб как базе рес гьечӀого, как базе рес гьечӀого, чӀужугӀаданалъ чороклъана, ай как базе бегьичӀоголъи. ЯцӀцӀалъун хадув, гъой гӀаданалъ къалъулги бецӀила, бакъанилги бецӀила как. БичӀчӀарабищ? Къалъулги бакъанилги, сафаралъ рукӀун данде росулел какал, гьагъал жал рецӀизе ккола кӀиялго гъоз. Я лъугӀун бугонаги, я байбихьун бугонаниги. Масала, чӀужугӀадан яцӀцӀалъана, маркӀачӀул мех щвелелде бащда сагӀат хутӀараб мехалъ. ЯцӀцӀалъана чӀужугӀадан. Черхги чурана, гъолъ бакъанилги бецӀила, черх чурулаго щванаха маркӀачӀул мех. Бакъанилги бецӀила гъолъ, къалъулги бецӀила гъолъ как. ГӀемерал суалал руго, гӀемерал масъалаби руго нилъеца рицине кколел, цинги рицичӀого гӀоларел, гьеб жоялъе гӀамал гьабизе ккелаха, диналъул яцал, нуца. Цогиги руччабазул абизе бокьараб жо буго, гьаб как балеб мехалъ. Гьанчи дир просто хӀинкъизе бачӀана гъоб, лъикӀа-лъикӀал иманги бугел, лъайги бугел руччабазул гьеб бихьараб мехалъ, хутӀаразул гӀаги щибдай букӀунайилан абун. Масала, бухьулеб буго чӀужугӀаданалъ как. Аллагьу акбар лъикӀан как бухьулеб буго. Бухьулеб мехалъ хал гьабе гьаб дир гъежалъул. Бихьули, гьаб бакӀалда гъеж сукӀула, гьаб бакӀ баккана дир. ЧӀужугӀадан гьаб бакӀалда йигонани, гъолъул как хвана. Гьаб жо буго гӀаврат. Гьаб нилъер сукӀулеб бакӀ цо дагьаб цӀикӀкӀун бахчун букӀине ккола чӀужугӀаданалъул. Гьанчи кверал кодор росулаго, гьаб бакӀ, гьаб къвалги бехе ун, гьаб гъеж загьирлъанани, гъой гӀаданалъул гӀаврат баккана. ГӀаврат баккараб мехалъ как хола. Гъодинго, гьанчи щиб гъолда абулеб, цо цӀар буго гъол, цо чепчикалищ гъозда абулеб, цо бетӀерал лъолел жал раккун руго гьанчи, хиджабалилаги абулела ккола гъозда. Цо гъоркьа цо къапаги, тӀаса цо холеб жоги букӀуна руччабазул. Гьанчи гъоб цӀвакараб материал бугеб жо ккараб махалъ, гъой рукугӀалде чӀужугӀадан араб махалъ, ретӀела тӀаса хъущтӀун, гьаб габуни речӀчӀула гъоб чӀужугӀаданалъул гьагъаб тӀад ретӀараб жо. Хъуршул цебехун, гьеб мехалъ баккула габур. Яхъарасаго букӀаралъур бачӀуна гъоб. Гьанчи ункъабго ракагӀаталъулъ гьагъаб жо баккулеб, жихьулеб, баккулеб гъоб, сигнальный чирахъ гӀадин букӀуна гъолъул гъоб габур. Гьеб мехалъ как хвана гъолъул. Цогиги, чӀужугӀадан, диналъул яцал, каки чурулеб мехалъ, масала, гьаб нилъер гьаб гӀиналъул тӀасияб рахъалда щвезе байбихьун, гьаб бакӀалдаса гъоркьехун бугеб рас, гьаб жо рикӀкӀуна гьумералъул раслъун. Гьаниса гьанив щвезегӀан бугеб рас гьечӀищха? Гьаб нахъехун рахъ бетӀералъул рас рикӀкӀуна. Гьаб гӀиналъул, гьаб бетӀер, гьаниса гъоркьехун бижараб рас, гьумералъул рас буго нилъер гьаб. Гьанчи гъол цо-цо руччаби рукӀуна, гъодин рас гьанихунги бижун, гъоз гъоб гъал бакӀарулаго гьадин рас нахъе цӀала гъоз. Гурищха, гьадин нахъе гьабула, гӀундузда нахъе гьабула гъоз гъоб рас. Гьаб гӀиналъул гьаб бетӀер, хал гьабе цоги нухалъ, мекъи ккезе гурин нуж, гьаб гӀиналъул бетӀералдаса гьанихун гьаб бакӀалда бижараб рас, гьагъаб гьумералъул раслъунги рикӀкӀуна, гьагъаб расалъул метра бугонани, гьаб метра расалъулги чуризе ккола чӀужугӀаданалъ. Я гъоб рас нахъе гьабизе ккела, я гьумералъул бакӀ бугелъул гъоб, гьумералда бугеб расги тӀомги чуризе кколелъул гьагъаб жоги чуризе ккола. Гьагъадинаб жоги буго, кӀвар бугеб жо. Цинги. Гьанчи цогиги щибха абилеб, нилъер какалда хурхарал руго цоги таяммумалъулги суалал, масхӀуялъулги суалал. Гьагъал суалги, диналъул яцал, лъазаре. Больницалда ккун вугеб заманаялъ, гьанчи как балел чи кигӀан гӀемер ругонаниги, гъол лъукъарал рукӀа, яги цо доб гипсалда ругел рукӀа, гъозул таяммум гьабулев чи дида халлъизего халлъичӀо. Ракьги босун таяммум гьабулеб, ялъунани таяммумалъул бегьулеб цо чӀортогӀаги бугеб, гьагъав чи дида халлъичӀо гъова. Гъолъул магӀна буго, гъоз какалги тана гьагъаб заманаялъ, хаду сахлъун хаду как бецӀизе букӀинилан абун. БецӀизейилан абун как тей, как тей рикӀкӀуна. Как тей буго кӀудияб мунагь. Как буго бусурманчи, загьиралда бусурманчиги капурчиги ватӀа гьавулев жо. Дица гьаб бицарабщинаб жо кинабго бицун бахъунеб жо гуро. Дица бицунеб буго гьаб жо нужер гъира базабизе, ине мадрасабазде. Умумул, цин чӀахӀиял чи нуж, диналъул вацал, Аллагьас талихӀ кьеги, гӀумру кьеги нужее. Гьагъе бакӀалдаги, хъвай цӀаралги, гьабе цо классги, байбихье чӀахӀиял чиясда жодор как мухӀкан гьабизе. ГӀузру бугев вугони, телахъ гӀузру бугев, гӀузру гьечӀес битӀизабила. Гьеб мехалъ, масала, цо нуж цереги ккун, масала, дун вачӀана жамагӀаталда как базе, дида ватана нужер цониги кӀудияв чи цеве как балев. Дун масбукъ вуго, камуна мун, дир алхӀам бачана дуца. Дида лъачӀо мун как бан хаду, дур уммияв вукӀин, махраж гьечӀев вукӀин дида лъачӀо. Ахираталда дир как бачизе ккеларищ дуца? Гъодинаб жо гӀемер букӀуна, бегьуларо гьедин чӀезе, ине ккола мадрасабазеги, мухӀкан гьабизе ккола как. Бищун банани нужеца бала гьеб бакӀалда жани лъабго моцӀ. РакӀгъеги букӀуна, кӀудиял чагӀазе цинги хӀалтӀи гьечӀоги рукӀунелъул, ракӀгъеги букӀуна, диналъул вацал, цоцалъ вацлъи гьуинлъи щулалъула, гьеб бакӀалдаги гьабе гьеб жо мухӀкан, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Бицуневни гӀемер бицунаха, цо хьул бугоха, малъараги гьабилан абун.